Ɛn population duŋ Nuɔrä ɛ wee thuk ɛn tämɛ. Tɛkɛ nɛy ti guɛc jɛ ca yɛn understand amäth. Kɛ kui̱ ɛmɔ gɔaa ɣöö tämɛ ram mi ciek kɛ Nyandɔw ɛ generalist kä kɔn kɛ ɣöö cɛ gɔ̱r. Ba raan ka̱m lɔtdɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn luäŋ nɛy ni society kɛ ɣöö bi society bɛ understand ɣöö mi la̱r yɛ dan kä community lɛ ŋu. Ɛ ɣän i̱ yɛn kuanɛ nɛmɛ kuanɛ gather. Kuanɛ gather kä ɣöö yɛn dhɔl diaal kɔn tekä Khartoum. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ canɛ luuth kɛ ko̱ri Sudan tɔ̱. Ram mi li̱w ni jɛn kɛ juey baaŋ ɔ kɛ alip. Bɛ ram mi ca nä jepɛ yɛn dhɔl diaal kɔn te rɛy lɔɔkä. Ram mi ca nä kɛ ko̱ri ti̱ri. Yɛn dhɔl diaal tekä Nasir, yɛn dhɔl diaal tekä Pangak, yɛn gar diaal tekä Bentiu. Mäni yɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Canɛ ŋa̱c cieŋ i̱ tɛkɛ nɛy ti ca ɣɔnɛ kä gua̱a̱th la tɛr kɛ many thi̱n. Kɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ ma li̱w kɛ Nuäär everywhere inɔ kiɛ nɛy ti kɔn li̱w kä Libya. Ɛ ɣöö ci ɣɔw thil cieŋ ca cieŋ ca jakä gua̱a̱th köör ɛ gar kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn te kɛɛl kɛ kumɛ kä Jubɛ. So ɛn ɛmɛ bɛ kɔn kulɛ luä. Of course kɔn nɛy ti la la̱r kɛ ɣöö ca naan ɛ wanɛ mɛ. Ɛ ci nɛy da̱rɛ li̱w wanɛ mɛ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö community dan, we are losing so much. Population ciɛ easy ɣöö ba replace. Population ku kɔn lose kɔn Nuääri. Ni ɛ walɛ kuɛ la̱r, for example, 2 day ago, min ŋäc, min ca ŋäc ɛ gar kɔn cual rɔ̱diɛn ni general, for example, ciɛ rɛy lɔkä. Ɛn i̱ cia yɔ liŋ dhɔl tëë wä ŋueŋ. Cir mi wa te gar kɛn yual dɛm puɔl kiɛ cual ŋu. Tëë wä ŋueŋ ni wi̱i̱ bikɛ kä Ŋundɛ. I̱ cakɔ lɔw jo̱o̱c kä kɛ gaal lɔɔkä te mi kä tɔ̱n la raan a li̱w mo̱ny ni. Ci raan ŋäc ɣöö mi näk jɛ ɣöö liŋ. Ci dhol yual dɛm puɔl. Jɛn ɛ ciɛ nɛn yɛ lɔw diaal. Mëë ya wa̱r käpɛ kɛn wee ŋueŋ ni wi̱i̱ bikɛ kɛ mac. Ɛn i̱ pan ciɛ jɛn ɛ yi li̱w ni ɛn kä muɔ̱t tɔt. Ɛ muny ni baaŋ. But tɔrɔ kɛ kɛn kɔn ca kulɛ understand ɛ gar kɔn kä Jubɛ. Kɛ kɛn kɔn ca kulɛ understand ɛ kɛn. A wä ba dholi ba kä wä waŋ may gua̱m bikɛ wä ba raan jakä wä bi raan ber Ŋundɛŋ. Taban Ŋundɛŋ cɛ la̱r kɔn clearly. A wä ji̱n ram mi wä kä wä dhoi kɛn ti ri. Ram mi wä kä kap alo̱ŋ kɛ derɛ. Ɛŋ mɔ gɔaa bi wä ben run ɛ cɛ bi cop. Yɛn nɛy ti kɔn cia rɔ̱dun la̱k kä community la ɣöö guic yɛn ɛ ɣöö community dan ɛmɛ. Mɛ cual i̱ Nuäärɛ ca mi thil luɔt di bi raan yua̱a̱ ri̱ŋ. Mäni bus driver kä Jubɛ bɛ rɔɔd rɔ moc kɛ guɔ̱r kumɛ. Bɛ rɔɔd rɔ moc kɛ bieyni la bieyni deyni. I̱ kɛ wee ba jiö bi wä rɛy lɔɔkä kiɛ bi wä kä Nathɛr kiɛ bi wä wene i̱ bi ciɛ muɔɔr i̱ bi kä wene. Ŋundɛ yɛ lar ɣöö ram wä kɛ wä dhöi in ti ri. Ɛ biɛ guic ɣöö ɛn ɛmɛ jɛn the end. Bi kɔn li̱w ni puɔ̱nydu. Ku la wee tämɛ yɛn ŋuɛ̈tni nɛmɛ future run. Nɛy ti kɔn tekä Jubɛ rat diɛn ɛn tämɛ. A wee ɛn future gan kɛ wee kuɛ destroy ni ɛ cɛ ŋäc. Kua future ɛ kua yɛ päl. That's why kua yɛ request yɛn Nuer community. Ti la future of Dhuaran. Kuɔn ɛmɛ. Bɛ kɔn luä, bɛ kɔn jakä wee banɛ understand. A wee yɛn from January to, nikɛ pay kɛl up to now. Kɛ nɛy dan ti canɛ luth community dan. Banɛ bi nɛn, banɛ picture bi nɛn. A wee Dhuaran gulɛ thu. Kɔn nɛy ti ŋäcnɛ la ka̱m kɛ nɛy report. For example, yɛ ko̱r ɛ pay tuɔɔrɛ ilɔkä. Kɛ gaa lɔkä da̱ŋ di. Kɛ ci lɛ la ko̱r kumɛ. Kɛ gaa lɔkä da̱ŋ di ci li̱w tɔ. Nikɛ tuk jɛ kɛ, nikɛ pay kɛl. Mëë kua to̱. Nyi̱i̱ni lɔw kɛn kärɔɔdiɛn. Tɛ lɔw Gat Nyalɛw. Tëë lɔ wäl nyiee kɛ lɔ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ yet ɛ lɛ ben nyɔk jiɛ wanɛ mɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ci gaa lɔk kä cikɛ thuk. Ikɛ ɣöö tëë ko̱r ja̱a̱ni mi tɛɛrɛ. Tämɛ cɛ tharɛ lɛ ben nyɔk wäl. Itëë ja̱a̱ŋni kuɛ support. Cɛ ŋäc bä ɣöö ko̱r raan psychologically min tho̱o̱ŋ ga̱r kɔn in tämɛ. Ɛ ɣöö ji̱n min tɛɛr kɛ kɛn ca tɛɛr i̱ future. Ci mëë nyi̱n kɔn kɛ jalabä ni tɛɛr kɔn i̱ future kä ɣöö South Sudan. Kɔn Junubin cäŋ na jiäk ɛ jalab ko̱ jalab ɛ jɛn i̱ bia pal i̱ kuothdɛ. Jalab ɛ jɛn i̱ ba i̱ cäŋ ala second class citizen. Nɔmɔ jɛn ɛ tɛɛr kɔn ɛ kɛ jalab. But now mɛ ci ja̱ŋ kɔn ben juan mac ja̱ŋ tɛɛrɛ ni wä ɣän South Sudan bä kum for life. Bä ram nan guɛy la obstacle ɛ Nuäär. Cien tämɛ ɛ jɛn cia nɛn kä Jubɛ. Ɛ tɛkɛ report mi cä nɛn ca tɛ ram mi ci ŋä kulɛ jiö pan. Yɛ yɛn ɛ kɔn tekä Jubɛ mɔ kac jɛ mɔ. Lär yɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ruac yɛ ca lar ɛ Galuk pan ɛ kac. Tämɛ kä Jubɛ thilɛ Nuäär mi kua honor mi ci Nuäär mi cɛ li̱w. Kɛ ɣöö ba ji̱ honor ba ji̱ lɔ kä Talajɛ bi te thi̱n kɛ 10 day. Can ba cie muɔ̱ɔ̱ri kä kɔ̱kiɛn ba kulɛ la lär. Thilɛ kä Jubɛ thilɛ Nuäär mi la ɣöö Talajɛ kä Jubɛ mi cɛ li̱w. Kɛ ɣöö jiäk ɛ yio̱wni. Kä ŋuak ɛ a control ja̱ŋ. Mi kac jɛ jiöni Nuääri rɔ ɛ a lat ɛ Galuk ɛ kac. Kä mëë ɣän raan ɛn ɛmɛ iwɔ la̱th gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö te nɛy inɛ. Nuäär li̱w ɛn täm ba kuɔny ɛn täm. Kä Jubɛ thilɛ Nuäär mi kua honor. Why? Kɛ ɣöö kä Jubɛ Nuäär cieŋ ala cɛn ala second class citizen. Tɛ ram mi ci nɛy ruac bä pan. Kä gar mëë liŋ yɛn ɛ tɛ Nuääri kɔn ti ca wänɛ kä gua̱a̱ mac ni̱n. Nuäär ca vulnerable. Wa nɛy kɔn kɛ ɣöö ɛn thar Jubɛ mi nan kɛɛliw ri̱wdɛ tɛt kɛ many thi̱n. Mi ci Nuäär dee wee wɛɛkɛ kuɛ la wä kuɛ a leth bi kulɛ wä kɛ ɣöö mi ti̱i̱ kɛ ja̱ŋ. Mi bi ji̱ kulɛ wä protect. Ci Nuäär wä kɛ ɣöö ciɛ dee raan pi̱el ala citizen wec bi kulɛ wä bi la wä lät wanɛ bi lät no. A leth tɛk ja̱ŋ bi kui̱ protect. I don't think wä nɔmɔ ɛ jɛn ɛ wek kɛ ɛ jɛn ɛ li̱w kɛ nɛy ti ŋuan kɛ wä tɛ wec mi ba jiɛ kɛ wä ba na la bi ba Nuäär ba bi protect ɛ ja̱ŋ. I don't think wä jɛn ɛ wek kɛ na dɔr nɔmɔ. But ɛ ruac nɔ latdä mi ji̱ ram pay ben deri yɛ share message mɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ mɛn ɛ gather ba bi nɛn ɛ kɛn. Nɛy diaal ɛ ci li̱w rɛy lɔɔkä, nɛy diaal ɛ ci li̱w ro̱l ka jiök kɛɛliw, nɛy diaal ɛ ci li̱w kɛ ko̱r ëëdan ɛ tɛ̈rkɛ kä Mathiaŋ. Yɛn dhɔl kɔn te ro̱l buny. Gua̱r ni kɛ nikɛ pay kɛl up to now. Mi wanɛ nɔmɔ mi wanɛ wä luäŋ kɛ gather. Banɛ wä kä 2025. Year by year. Ba kulɛ bi nɛn ɛ kɛn ɛ wä kɛn ti te kä Jubɛ. Ɛn damage in an ɛ lät kɛ community dan ɛ damage mi ni̱n di. Kɛ for example canɛ cu nɛn kä ko̱r ëëdan ɛ tɛ̈rkɛ kä Nasir. Kɛ 2025. More than nɛy ti cop kɛ 50 cikɛ li̱w kä dhɔl kɔn. Kä kuël wi̱i̱ jɛ wä kɛn ka jiök kɛn kärɔɔdiɛn. Nɛy ti cuɔp kɛ 50 ti dee li̱w. Dhɔr mi duŋ ti̱i̱t mi ciek rɛy ka jiök ɛnɛn. Kuël ɛmɛ carɛ mi ri lɛ wä rɛy Gaajaak, mi ri lɛ wä kä Pangak. Nɛy ti tëë cia nɛn tëë ca wä nöö tɛɛt. Ŋa̱c jɛ wä ciɛ yɛn Nuääri kɛ yɛn supporter i̱ gaari cɔal i̱ Doctor Wukuny. Ŋa̱c jɛ. I don't blame you. Kɛ wä cɛ U-turn cɛ lat ɛ pic. Kɛ wä kuɛ ja̱ŋ kuɛ kɛ la raar kɛ wä kuɛ la thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t kuɛ lat. That's true. Ku la wä ɣän kɛ luk ta̱a̱ kɛ problem. My problem jɛn ɛn. Ɛ wee ji̱n mi ji̱n part of something mi ci la̱t ni wän mi la tɛ mi la cɔal kɛ kɛ wa̱i̱ ni kɛ wa̱i̱ wee accountability. Mi nɛn a ro̱l kɛ wa̱i̱ ni gɔaa ɛ wee ji̱n mi tɛ mi ci la̱t ni ba kuɛn kɔɔru. Tɛɛtɛ kɔn te na̱kɛ gaat kɔn kä Pangak. Ŋäc kɔn nɛy tëë kɔn ëë na̱kɛ kɛ. Ŋäc kɔn tɛɛt tëë kɔn ëë kua tɛɛt Wuluny kuakɛ sponsor kɛn. Ku la wä mi banɛ ji̱n walɛ nɔmɔ. Yɛn dhɔl diaal kɔn tekä Pangak. Nɛmɛ kɛ kui̱ future dhɔaran a wä banɛ kulɛ nɛn bɛ kɔn bi moc kɛ picture a wä wec nuäärä. Kar gulɛ thuk ɛlɔ̱ŋ. A ɣän i̱ yɛn dhɔɔl liɛŋɛ jɛ gua̱a̱r ruac ɛmɛ. Di̱t ca kɔn päl pɛl. But kɔn Nuäär society gua̱a̱r ɣän ɛmɛ banɛ la̱th wi̱i̱dan ɛ gɔaa. A ɣän i̱ yɛn dhɔɔl diaal te kɔn te kä Europe. Nyimaari diaal kɔn te ro̱l buny ti la active kä community. Yɛn ɛ diaal kɔn te kä kɛmni, whether ti kä POC kä Jubɛ, ti kä POC Bor, ti kä POC kä Bentiu kiɛ kä Nasir, wherever ti thi̱n ɔ. Kuanɛ data, kuanɛ create. Guɛcni jɛ ɣöö dhɔran ni kɛ 20, kɛ jɛn 2026 mɛ. Nikɛ pay kɛl kɛ nɛy da̱a̱n di canɛ luth ɔ. Because of nɛy ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn ni ji̱ kumɛ kä Jubɛ. Ala nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti kɔn in guɛc kɛ ni thokdiɛn bäth ko mi kuak guic kɛn gaari kɔn in di̱t kɔn. A ci raan puc la läth ɔ guɔ̱r mi duŋ di̱i̱t. Bɛ kulɛ wä nyuur ciɛ mëë ku kuak wä ruac cieŋ ëë panɛ jɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ. A ba ka la̱t kɛ cal ti ca rɔ̱diɛn lot kɛ kɛ. But kɛ ɣöö nɛmɛ mi ca choose ɛ kɛn. A ɣän ni kɔn min thiee yɛ kä community dan. Ciɛ ɣöö bikɛ cu public. Ɛ ɣöö ji̱n menɛ kɛ gather. Cäŋ ëëdan tëëkɛ cän ɛn nɔmɔ bä. Ca la̱t ɛ gari tha̱a̱ŋ gani Nyirɔl, for example. Thok duël kɛl kä ruaadɛ. Cuɛ rɔ jiök ɣöö cɛ nɛy di kuɔr wut nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl ni Nunduɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ luuth kɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ëëdan ɛ päl ko̱r ɛmɛ pay tuɔɔk, päl ko̱r ti pay tuɔɔk kɛ ko̱r ɛ wä ni ɣä kööbɛ. No, tuɔɔk jɛ jɛn dhamanɛ kua ko̱r kööbɛ kua tɛɛr. A kan ko̱ri da̱rä wä ti la nyin laŋkiɛn kan ni tɛɛr ni. Thok duël kɛl kä thok duël ji̱ Nyirɔl. Cuɛ rɔ jiɛ wä tɛk nɛy ti kuɔr te wi̱c, nɛy ti kuɔr wi̱cda, nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl. Ti ci li̱w ɛ moc nyin ɛ kɛ gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Imagine. Nɛy ti kuɔr wi̱i̱ nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl. Thok duël kɛl ɛ cuali thok duël ciɛ mac cuɔ̱ŋ. Kä ruaadɛ. Ku wä kä thuk duël ti kɔ̱kiɛn. Ku wä kä ji̱ Padiɛŋ. Tëë kua ko̱ri lɛ tuɔɔk. Ku mer wä kä ro̱l di̱t naan kä Nyirɔl kɛɛliw. Ku mer jiɛɛn ɛn, ku mer wä ro̱l ciɛn ta̱a̱ di̱t mi. Ku mer wä kä Akööbɛ kɛɛliw, Akööbɛ West. A wä ni Akööbɛ wec kiɛɛr kɛ nɛy da̱a̱n di ci kulɛ li̱w tɔ. Ku nyɔɔl luny jɔk wä nɛ kɛ jɔk jɔk ku wä nɛ kä Pangak. Gua̱a̱ ɛ ku ko̱r te thi̱n kɛ tɛ̈ɛ̈n i̱ wal. Ni kä duŋ wä luɔ̱ny. Kɛn tɔ̱n ɛn tämɛ mɛ ci rɛ bi jiɛ wanɛ mɛ cä lɛ bi liŋ i̱ wa i̱ gat nyalɛ mi dɔ̱diɛn mi te kä yöt. Mi lɛ gal ɛ thuk bä wuni mi. Ɛ ɣän kuanɛ data kuanɛ create. Ba bi nɛn ɛ kɛn kä nɛmbä kɛ kɔn gua̱n wä kɔn banɛ rɔ däkä. Kä thäläni te kɔn kɛ gaat kɔn cie nyiee kɔn in te kä human right, for example. Kuäär nuɔ̱ɔ̱ri te mɛ ɣöö ca nä pan, ca nä pan ɛ jɛ thil ram mi kui̱ report wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kuäär lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ, lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä South Sudan cɛ rɛ lia̱a̱ diɛɛr. Ɛn ɛmɛ bi bɛ kɔn bi luä nɛ kɔn ɛ tämɛ kɔn kuani wä jɛn kɔn a lar ɛ yɛ ji̱n mi ji̱n dɔktor. Ku state läni ni däktoru. Mi ji̱ ram mi läni nyin human right. Ciɛ gaar kɔn te kä America te tha̱a̱ŋ nath kɛl kɛl ŋa̱c jɛ wä te connection kɛ human right. Nɛmɛ denɛ parliament mi canɛ luäŋ ɛ create denɛ bɛ ka̱m kɛ ɣän Galuk. Mëë dan ta̱a̱ kɛ connection ni. But mëë cɛ bi ŋa̱c ɣöö kɛn kɛ wa̱a̱ luɔt dee läŋu. Cä lat ɛ kɛl ɛ cuuth ciɛ mɛ ruacɛ kɛ yɛn. Ba tëë gaat kɔn mi lät kä human right ba pal ɛmɔ ba bi naŋ ɛ kɛn ba jiök guɛy jɛ yɛn ti lua̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö luäk yɛn ɛ i̱ ɛ kumɛ kä Jubɛ. But nɛnɛ dɛmɛ jɛ nan lät yɛn ɛ kä society da. A walɛ kɔn cakɔ nɛy da̱a̱n nɛ yaŋ wä kä luuth ciɛ mëë dan mëë gɔaa canɛ lɛl mëë ca naan ɛ nɛ kä Jubɛ 20,000 mëë canɛ create tämɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ document mi ba lɔ jiɛ gaat kɔn. We need to do this too again. A wee yɛn dhɔl diaal kɔn te rul Sudan. Nɛy dee ci li̱w kɛ ko̱ri Sudan tɔ dumi puɔl dumi te dhɔran kɛ mal. Ɛŋu dee gaat Nuɔ̱ɔ̱ri lɔ näk kä Sudan. Ciɛ mɛ kuay nɛn cäŋ i̱. Duŋ te dhɔran kɛ mal thilɛ mɛ ca kɔth ja̱a̱ŋ. Ɛŋu dee gat kɔn wä närɛ yiër kä Libya. Duŋ te dhɔran kɛ mal ɛŋu dee gat kɔn lɔ wä nä thäri päm ni kä Jubɛ. Nɛy di jɛn diɔ̱k te ca wä nä cäŋ i̱. Thilɛ ram mi ku report ni kɛ. But mi ŋäc kɛ mi ji̱ ram te kä Jubɛ ŋäc yiëë wä tɛn nɛ kɔn jɛn diɔ̱k te ca wä nä thar Jubɛ. Gɔ̱rkɛ bikɛ gɔ̱r. Either bikɛ jäkä gar kɔn te kä social media ni. Ciɛ wä bia kamä, no. Ram mi ciek kɛ Nyadɔw, ram mi ciek kɛ Cieŋ Nuäär, ram mi ciek kɛ Ŋa̱a̱ni, ram mi ciek kɛ Dɛn Tuaŋ. Nɛy diaal kɔn te kɛ social media ti la ruac kɛ kui̱ dhɔaran bikɛ gɔ̱r bikɛ li̱th bikɛ kamä. But mi dee rɔ lot a can dee duɔ̱ɔ̱r kulɛ gɔaa. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Sudan dee rɔ go̱o̱r dee rɔ go̱o̱r dee tekɛ li̱th kɛɛl. Inɔ, inɔ, inɔ. Gua̱ni diaal. Ŋa̱c jɛ tekɛ kɔn ɛ forum ni. Yɛn nɛy diaal kɔn tekɛ ciekɛ yɛn, for example, ji̱ käny tekɛ kɛ forum mi luɔt nikɛ whether kɛ Gaa-jaak alone kiɛ kɛ Gaa-jiök kɛn kärɔɔdiɛn. Gaa-guaŋ kɛn kärɔɔdiɛn kiɛ kɛn ji̱ käny diaal. Tekɛ kɛ forum mi la tekɛ thi̱n. Ɛnɔmɔ mi ca li̱th ɔmɔ mi ca create dee raan lar yes ŋa̱c jɛ ca ŋak nɛ wanɔmɔ. Amäni ca luäŋ ɛ gɔ̱r piny in diaal. Inɔ bä rɛy lɔɔkä inɔ Lɔw tekɛ kɛ forum ni inɔ kä ji̱ Pangak tekɛ kɛ forum ni. Ɛ can banɛ one day dɔ banɛ luäŋ kɛ ɣöö banɛ kulɛ la̱k gua̱a̱k kɛl. Bia bi nɛn bɛ. Kɛ nɛy dan diaal ɛ luth tɔ. Nɔmɔ bɛ kɔn luäk kä society dan. Kɛ pay nan tekɛ kɔn a wä gari. Imagine. Kɛ puɔ̱th bärɔw kɛn kärɔɔdiɛn kɛ nɛy dan ti ci li̱w kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ko̱ri ti̱ti̱. Biɛ bi nɛn kɛ waŋdu. Kɔn nɛy ti kɔn ŋäc nɛy yɛ. Nyadɔw ŋäc jɛ. Dɛn Tuaŋ ŋäc jɛ. Cieŋ Nuaŋ ŋäc jɛ. Ŋa̱ ŋäc jɛ. Kɛ ɣöö kɔn la mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk ba wee Galuk, pan tɛn nɛy ti ca nään ɛ kä Kɔc County. Ɛ Galuk, tɛkɛ nɛy ti ca nään, ti ca nään kä Sudan. Ca kɛ nään kä North, ca kɛ nään kui̱ wee Kordofani. Ɛ Galuk, ɛ Dɛn Tuaŋ, ɛ Nyadɔw. Tɛn nɛy ti ca daan di̱i̱t ti ca nään kä Köpɛ. Ɛ tɛn nɛy ti ca nään kä Wudiɛɛr. La la̱r kɛ jɛ kɔn ɛmɔ. But yɛn society min kula society da tɛkɛ ti ŋuan i̱ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn kɛ. But nɛmɛ derɛ kɔn bɛ luä. Kä ɣöö mi canɛ kɛ gather mi kualɛ thi̱n yɛ ci yɛn dhɔl diaal ŋa̱c jɛ bia message nɔmɔ dɔ̱ŋ bia nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɔmɔ la̱t ni jɛ. A can bɛ kɔn luä bɛ kɔn moc kɛ full picture. How much damage mi kua la̱tdɛ nɛ kɔn kä Jubɛ. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱p ruacdä bɛ pek thi̱n. Thilɛ mi di̱t mi la̱tdä ŋa̱c jɛ dhɔran kɛɛliw tɛ ko̱r. Ci mi la la̱r kɛ yɛ, tɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ dhɔl kɔn diaal kɔn dɔ̱ŋ, la la̱r kɛ kɔn ɣöö dhɔran ci nɛmɛ tuɔɔk thi̱n. Tɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ Dɛn Tuaŋ. Tɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ Nyadɔw. A dɔ̱ŋ a jɛn cia nɛn tämɛ ca mal a ben. Gua̱ni ti ŋuan ku ŋa̱c jɛ ɣöö gar lät kɛ ɛlɔ̱ŋ 24 hour kɛnɛ ɣöö tɛkɛ ti ŋuan mä ti caŋ lɛ do̱t ti lɛl a la̱t ciɛ jɛn. Gua̱ni ɣöö kɔn whatever mɛ luäŋ kɛ läni kä society danɔ mɛ la lät dumɔ läniɛ. But cu gui̱ni ɣöö ɛ iŋa dɔ̱ŋ mɛ luäŋ ɛ duunɛ mɛ nän bɛ kuɔ̱c jɛn ɛ kuk Ɛ jɛn ɛ ku community dan nööŋ piny ni wän. Mi ji̱n ram mi la luäŋni report lɛlɛ. Mi ji̱n ram mi luäŋni comedy bi na tok dɔl lɛlɛ. Mi ji̱n ram mi luäŋni wee bi na bi com com na. But mi ciɛ mi tëëkɛ wee ciɛ ruac latdä mɛ mi ciɛ wi̱i̱ wee yiɛɛth ɛ ji̱n ɛmɔ. Ma dhɔl i̱ tok mi gui yiëë ciɛ ji̱n lät jɛ mɔ ɛ kulɛ diɛw ni jɛ ɣöö ɛ i̱ Galuk i̱ ciëërɛ ni ɣän tämɛ ma bälɛ. Kuɔ̱ŋ i̱ yiëë ciɛ ji̱n ci mi la lar kɛ. Mi la lar kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ ɣöö mi te na palä mi te mi ca lɛl kä dɔ̱ŋ te mi ci guey kä mi wa̱r bi cu diɛw ni ɣöö ruac mɔ ma lat kɛ pa̱a̱t tɔ̱rɔ dɔ̱ŋ i̱ ji̱n. No. Ŋäcni ɛ bä kɛ nyiŋ ni kɔn la lat kɛ nyin comedy ni ti la lat kɛ culture i̱ dhɔaaran. Mi kuan a lɛ comɛ kɛn mi gui yiëë wä tɛɛk mi lat kɛ kä gui yiëë nɔmɔ lät yiëë. Ɛnɔ bi cu wä kä social media bi raan bi ɛ yo̱o̱ kueth bi ŋu cu lɛl thilɛ gua̱a̱th bä kɔn naŋ thi̱n. Mi la nɛn ɛ Donald Trump. Ba lɛ thur la ŋu, ba lɛ thur la ŋu, thilɛ mi bɛ lɛl. Ɛ ɣän ni kɔn ciɛ duɔ̱p kɛl banɛ ciɛ ni society danɔ. Mi tɛɛ ram mi la lat jɛ, hey, i̱ mëëdan Nuɔ̱ɔ̱ri la tɛnɛ, Nuɔ̱ɔ̱ri la tɛnɛ, Nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa ɣän ɛni, tämɛ ca yar kɛ wä Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ tɛnɛ. Ɛŋu mi jiäk thi̱n? Kä nɔmɔ part of learning. Bi cu wä bi ɛ yo̱o̱ kueth ram ɔ, hey, ŋa ŋu cɛ yo̱o̱ lat inɛ mɛ, leny ina ŋu, ɣän cäŋ leny kɛnɛ. No. Lɛni lɛ bi raar kɛ mi bin bi ram ɔ bɛ duŋ ram ɔ bɛ lɛ bi leny. Can banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ educate. Lɛni lɛ bi raar kɛ mi bi duŋ ram ɔ correct. Ɛ gɔaa bia kɛ ɣöö tɛ mi la cuali internal debate. Philosopher ni nyin Europe mɛ cany kɛ Europe ɛ ɣöö bɛ gɔaa bi ram mi ben kɛ nɛmɛ mɛ la liŋ yɛn ɛ tɛ ram mi ci wee God is dead. Ɛ thilɛ ɣɔw mi thilɛ ɣɔw Kuoth bi ram mi lɛ ben no Kuoth tɛ thi̱n kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö nɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ la cɛny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cu cua lo̱w ni ɣöö mi ci raan wä kä social media tɛkɛ riet mi cɛ lɛl biɛ guiy ɣöö ram ɔ dɔ̱ŋ ciëër ni ji̱. Ɛ ŋu cɛ nɛmɛ cu lɛlɛ cɛ na pay raan leny ɛ lɛ ŋu. Ɛ mi ciek biɛ wi̱c jiö ɛ kä ji̱n bä. Ma ruac kɛ kui̱ mänä. Ɛ mäni tekɛnɛ kä ji̱n bä ɛ ji̱n cieŋ mi tëëdi thilɛ ji̱ cɔw thilɛ ji̱ cieŋ. Ɛŋu wä nɛ wec naŋ ɛ nyin personal kɛ. Ɛ wut bä mi tɛ wut mi cit nɔmɔ cula wa ciɛ mi wut inan la ma ni kɔaŋ la lɛl ni ŋu la. Nɔmɔ personal thing. There is a difference between duŋ kɔm mi loni future dhɔaar kiɛ mi loni cieŋ in general kɛnɛ mi pek raan. Ramɔ ma lätdɛ kɛ wäärä ma lätdɛ kɛ cäŋdäärä ma lätdɛ whatever. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n? Ɛ personal thing nɔmɔ. But mi dee community dan yär kɛɛliw. For example tɛ ni la nɛn ruac kɛ kui̱ culture. Ɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mëëdan tɛkɛ mi la guɛc kɛ ɣöö buar. Nɔmɔ dee bɛ na moc buar. For example kɛ ɣöö nɛmɛ culture an kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ bi kä canɛ bi nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bä. Tämɛ wur cɔl Obama. Just kɛ ɣöö ɛ Obama kɛnɛ ciek di min bumbum inan dee raan ɛ go̱r ɛ wä bɛ nyaadɛ bɛ ɛ kuɛl. Ala example. Ciɛ buɔ̱m kɛ ɣöö yɛ kulɛ kuäär kä United States ɛ dignity. Dignity mi naan ɛ tekɛ jɛ. Mäni ji̱n bä ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛ tekɛ kɔn rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛ ram mi dee nyaadu kuɛn based on ta̱a̱ nan ɛ tekɛ ji̱. Tɛ ram mi dee go̱r ɛ ɣöö gatdu bɛ nyaadɛ bɛ kuɛn kiɛ nyaadɛ ba kuɛn ɛ gatdu kɛ ɣöö di kɛ ɣöö dhɔr ɛmɔ ɛ dhɔr mi la luth rɔɔdɛ ɛ dhɔr mi tekɛ dignity ɛ dhɔr mi tekɛ luth. Nɔmɔ mi ci raan ɛ wee kɔn luɔcdɛ kä luth Nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ lat ni cɛ lun ni ɣöö kuɛ lem ni jiɔ. No. Lat ni duŋ culture kɛɛliw. Ɛ ɣän ni da̱a̱n ŋɔ bɛ ruac lat mi ji̱ ram pay ben lat ni ɣöö no̱o̱ŋ ni list. Mɛn kɛ gɛɛdhɛr ɣöö kɛ nɛy da̱a̱n di ca ni kɛ kɛn ko̱ri ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti whether ni kɛ ko̱r mɛ ci mɛ nyieny lɔ kɛn kärɔ̱diɛn. Cia liŋ pan ci nɛy di cop kɛ ŋuɔ̱n ya ni dhɔr yɔl motɔt. Tämɛ ca ram mi kɛl a nyuɔn nääni ɔ walɛ ni kɛ di same motɔt. Ɛ kɛn Lɔw kɛn kärɔɔdiɛn i̱ kɛ ji̱ kumɛ cɔl ti rɔɔ ji̱ kumɛ cɔl ti rɔɔdiɛn i̱ kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn gaŋ ni cieŋ, of course. But ti cɔal rɔɔdiɛn ji̱ kumɛ kɛn latkɛ tin latkɛ kɛn tɔrɔ. Wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti a ku thurɛ Lɔw kɛn. Cia ŋi̱ny ni kɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ jɛn kuay lɛ go̱o̱r ɛ ɣöö kɛ ti min ɛ kɛ gather cɛ li̱w walɛ banɛ nyɔm mat thi̱n. Ciɛ wur yual Dɛŋ ɛ pay la ɛ pay li̱w ni ɛ wanɛ mɛ. A te na̱kɛ pan nɛy da̱ŋ ŋuan te liŋ yɛn ɛ na̱kɛ pan. Kä muɔ̱tɔt kɛ mi muɔ̱ny muɔ̱ny. Ala cajer kuɛl guiy bɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri gaar. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä ti kuanɛ record kuanɛ kuɛl ɛ mer guiy bɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wun cual ɛ wäl nyääk ca gaat tëë kɔn tëë la. Tëë tɛ̈r kɛ ko̱ri kamnikiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Cakɛ bi da̱a̱k däär. Tämɛ la raan a wä li̱w ɛ muɔ̱ny inɛ liɛŋɛ jɛ mɛ näk na pan kä muɔ̱tɔt. Ɛ duŋ telephone mi ce̱tkɛ nɛmɛ mɛ ci wuni dhieec nä kuɔn tämɛ cikɛ a dhieec ɛ walɛ. Telephone mi ciɛ nɛmɛ wala ca ji̱ jɛ thi̱n. Kuɔ̱m in kualɛ kui̱ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wäl nyääk. Ɛ consequence kɛ your action. Bɛ consequence cɛ rɛ wee ji̱n mi ci wä duel gɔ̱rä bi wä ben kɛ raar kɛ certificate. Charger la solar mi kua la charge kɛ telephone mi ciek kɛ telephone ni mɛ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ kɛn tekɛ buɔ̱m. Cakɛ ka̱m buɔ̱m thil ala buɔ̱m yio̱o̱ni ja̱a̱ŋ. Cikɛ wä ben ja̱cdɛ mi wurkɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k thurbil dɔ̱ny ni ŋuani kä ca̱r. Ca solar duŋ telephone. Ca yo̱ riöp ci raan kɛ kulɛ jiök ga̱rɛ kä ŋu ga̱rɛ kuɛn ɛmɛ lɛlɛlɛ. Bum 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 dɔ̱mac dɔ̱m tɔ̱w. Now ci nɛy da̱a̱n di li̱w. Cɛ wuni da̱a̱n dhiec nään tämɛ kɛ charger duŋ telephone. Charger mi charger ni jɛ telephone. I̱ kɛ ɣöö kɔn ca ni jiö ja̱a̱ŋ wiakɛ ta̱yɛ kɛ buɔ̱m rɛy lɔɔkä. Yɛrɛ ŋuak. Kuɛl ɛ guiy tëë mɔ tëë indiɛn tämɛ kä kɔn ca yɛ ŋäc mɔ bo̱r. Ca yɛ wee ca yɛ ŋäc ɛ wäl nyääk ɛ wee kä nɛy ti kɔn ci li̱w pan tämɛ wun da̱a̱n dhieec ti ci li̱w ci gaatkiɛn ci wä duɔl a can. Ca yɛ ŋäc ɛ wee mɔ näk kɛ mɔ ɛ duundiɛn. Ja̱ŋ in nyuur jɛn kä Jubɛ ja̱ŋ jɛ wee kä Barkɛ Dhɛl jɛn ɛ cia nɛn kä Dɛŋ Wuɔl. Chief of staff duŋ ja̱a̱n mi naan cia nɛn jɛ wee kä Barkɛ Dhɛl wee mobilize nikɛ. Kɔn ba bi wä te election can bi kuäär bɛ ŋot kɛ kɔn jɛn yɛ dhɔl bia wec bia gaŋ. La wec ja̱a̱ni. Yes, jɛ la lat kɛ wut inɔm. Bi ma bo̱r ben bakɛ jiök wiaa rɛy lɔɔkä wiaa nyieny yɛn kä rɔɔdun kɛ ɣöö ca wä lar kɛ teny kä TV ɛnɛnɛn. Kä tɔn ku li̱w ɛ jiäk tɔ. La raan a li̱w ɛ muɔ̱ny inɛ cɛ rɛ dit. Tämɛ ja̱ŋ ni kɛ 2008. Ma tɛm mi jiäk mi ba lat ɛ kɛn ɔ la ka wä ni kä Barkɛ Dhɛl bikɛ wä duɔl ba lat ɛ wä min banɛ lat jɛn. Cia nɛn ɛ wee wut cual Dɛŋ Wuɔl pa ni dan cä nɛn ca wee dɔ̱ŋ dee ben kui̱ lɔɔkä kui̱ mɛ. No. Cikɛ wä ci wä nyuur cɛ wä duɔl kɛ gaarkiɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋkiɛn diaal kä Barkɛ Dhɛl. Ɛ wee yɛn now 2026. Mɛ lat kɛ wee bi wä tek election ɛ go̱rkɛ ni wee ba kum ja̱a̱ni ba wä nyɔk kɛ moc kɛ legitimate. Ci yɛn, you are the protector. A yɛn ɛ la liŋ yɛn ɛ tɔ̱ kɛ dut ku beny tɔ̱ kɛ ŋu ma thia̱ŋ a nyɔr. Tëëkɛ meaning kä kɛn thɔŋɔni. Tämɛ cɛ rɛ nyɔk wä wa the same mobilization wa lat. Kɛ wä ba Salva Kiir ala kuäär nan dee kɛ Salva Kiir. Ciɛ rɔm Salva Kiir thi̱n in tämɛ. Rɔm a kɛn nɛy ti kɔn ca rɔ kulɛ la kɔɔr. Tämɛ wee ba ben nyɔk kɛ käp cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ wee kɛ Santino Dɛŋ Wuɔl wee kɛ jɛn ɛ kɛ Barkɛ Dhɛl. Wuni Nuɔ̱ɔ̱ri tin kä Jubɛ kua̱lɛ jiök wiaa dhɔrun wiaa naar rɔɔdun. Bi ja̱a̱ŋ bɛ kulɛ te duɔ̱ɔ̱m wee kɛ ba kä wä jiök banɛ kuääran banɛ gaŋ rɔɔdan i̱di. Ŋäc ma bo̱o̱th ɔlɛ no. Nhial ba tɔ̱a̱ŋ nɛɛnɛ yɛ. Kɛ gua̱a̱th jɛ mi cɛ gɛr ŋäc jɛ ɣöö mɔ wa lat kä thɔ̱ŋ mɔ. Ku gaar kuɛ gaar thuɔ̱k kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ tɛm ŋäc thi̱n. No. Lur gat kuɔth. Kɛ bi kɛl mi cɛ gɛr. Tɛm ŋäc thi̱n ɣöö liŋ wa lat wuni. No. Ŋuɛn mi tuil a wa thɔ̱ŋ mi gua̱l kɛ ni jɛ kɛ governor. A governor jɛn dee dee wec Nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc jɛ ɣöö mi wa lat kä Barkɛ Dhɛl ɔ ɛ leŋu ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. No. Kɔŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈u cɛ cop ni kä puɔ̱ny in. Ɛn derɛ go̱o̱r ni ɛ kuäär. Jɛn ɛn ya̱c kɛ ni jɛ thöc ba naŋ kä Makal ba luɔc kä Jubɛ ba naŋ kä Makal ba naŋ kä Jubɛ. Ŋäc jɛ ɣöö te ɛmɔ wa dol kä Bär kɛ Dhɛl. La ruɔ̱t a cop mi bi ja̱a̱ŋ rɔ wä nyɔk kɛ ciek. Ŋäc jɛ lo̱ŋ ba lar kä Bär kɛ Dhɛl. No. Kɛnɛ thil mi ŋäc kɛnɛ. Kä kɛnɛ ɛ kum mi ba gaŋ kɛn. La̱t kɛ jɛn wa̱a̱ndiɛn. Ja̱ŋ in te mi gua̱l kɛ ni kɛ chief of staff bɛ mi ca guic gua̱l kɛ ni kɛ Dɛŋ Santino ɛ tomorrow. Puɔl Naŋ ɛ muɔlɛ ba nyɔk käm ja̱ŋ ni diɛn gua̱l kɛ kä kɛn ni kɛ dee ni. Ba luɔc jɔw ni gua̱a̱r nan cɛ dee cop kä chief of staff ba nyɔk yor jɔk. Kä kɛn ɛ kumɛ. Kua gaat Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ thuk kɛn. A kɛn kuanɛ kɛ bɛ ka̱m raar. Kɛn ciötkiɛn kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ci li̱w kɛ ciötkiɛn ba kɛ bɛ nɛn kɛn ŋa̱c jɛ thi̱n ba nɛn kɛn. I don't even give a damn. But a record for us as a Nuer society. A ɣän tuɔɔnɛ jɛ kä forum ni kun. Kä yɛn dhɔl yal kɔn tekɛ Facebook ni. Wuni nyiri diaal wec ci a gɛr nɛy diaal. A ɣöö dhɔr bɛ gɔaa la tuɔɔk kä nɛy ti kɛl kɛɛl. Ciɛ kɔn nɛy ti ci raan wä wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn ci la wä gɔ̱a̱r. Ciɛ wä nɛn a wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cakɛ jɛ di̱t ni through ko̱ri, through ideas. We know ɣöö ciɛ ɣöö ji̱ ram mi bäär, ciɛ ɣöö ji̱ ram mi ciek, ciɛ ɣöö ji̱n ciek, ciɛ ɣöö ji̱n wut. Ɛnɔ deri society deri yɛ gɛr kɛ jɛ mɔ. No. Ɛ your commitment. Ɛ your commitment. Kä your heart. A wä mi ku lɔc bi ku follow ŋäc yɛ wä ji̱n mɛ ca inööŋ kä society ni mɛ. Kuoth ca ji̱ kä society ni mɛ for reason. So ti kɛ part kä jɛn society ni mɔ mi bi la̱t ala ji̱n ala ji̱n. Ciɛ wä ji̱ ram bäär, ciɛ wä ji̱ ram ciek, ciɛ wä ji̱ ram pek in däär mɔ. No. Ɛ wä ŋäc yɛ wä you are a part of that community. Mɛ ca kulɛ kui̱ ga̱r kɔn kä Jubɛ.